Helo 'na, themâu Anti 'ma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Da ni heb cynllunio i wneud yr fideo yma o gwbl, ond jyst meddwl sy'n syniad i mi ffilmio rhywbeth fyr i ymateb i'r cyhoeddiad heddiw. Rhywbeth i ddeud gwir, dwi wedi bod yn rhagweld ers tro'r gwylio nifer yr achosion a marwolaethau codi unwaith eto, sydd yn peth ofnadwy o drist. Sut dwi'n teimlo am y peth, wel, cymysgedd o siom a rhwystredigaeth fel nifer o bobl eraill dec i ni. Ond, yn anffodus, dyna'r sefyllfa dyn ni'n ei wynebu, a dwi'n mond yn gobeithio fydd modd gwella pethau. Rhyw fymryn yn ystod yr pythefnos dan glo, lly, ac dwi wedi, wrth gwrs, fel person o'r ymfregus a wedi gorfod cysgodi yn ystod mis Awst, dwi wedi gweld yr angen i wneud yr penderfyniad i cysgodi eto yn answyddogol ers rhyw wythnos, bythefnos rwan, oherwydd dwi ddim yn teimlo'n ddiogel pe bynnag dwi'n allai cymryd cyfri ar un llaw faint o weithiau dwi wedi bod lawr i dre ers i'r cyfyngiadau cael eu llacio ym mis Awst ar gyfer pobl yn cysgodi, ac oherwydd yr diffyg yn bellai cymdeithasol mwy na'n byd arall, mae hynna yn gwneud i fel unigolyn efo nawn golwg yn ofnadwy o nerfus, felly wrth gwrs erbyn hyn dwi mond yn picio allan os dwi angen bara neu llefrith neu i fynd allan am dro os mae'n sych, ond fel arall na, dwi adar fyddai fel o'n i rhwng mis Mawrth a mis Awst ynde, sy'n eto'n testyn siom a rwystredigaeth i mi, ond wel, o ran yn iechyd dwi wedi ysgoi sawl bwled ar hyd y blynyddoedd, ac dwi'n benderfynol o ysgoi bwled Covid-19, a felly dyna pam dwi wedi gwneud yr penderfyniad yma, lly. Ac felly dyna ni, fod dweud, dim ond gen i ddeud, mond jyst i ymateb i cyhoeddiad heddiw a sut dwi'n gweld pethau, wedyn fod dweud, y ffordd dwi wedi gweld pethau ers cwpl o wythnosau rwan ydy bod rhaid i mi cysgodi eto er bydd fi'n hun, lle mwyn byd arall, a dwi jyst ddim yn teimlo'n ddiogel efo pethau fel maen nhw ar y funud. Sydd yn ofnadwy o drist, beth ofnadwy o drist i ddeud, ond fel na mai yn anffodus. Felly, i ddod ar fideo yma i ben, i ddisgyn am ond rhywbeth fyr o'n i am postio heddiw. Cymryd ofal a cadwch yn saff yn ystod yr wythnosau nesaf, a chroesi bob dim, bydd modd dod allan pen draw yr clo yma mewn sefyllfa lot gwell efo ryw look. Reit, cadwch yn saff, cymryd ofal, ac hwyl am y tro.